Kona petrol pump, ha? La Indian Oil along hala. Abi service. Atum he. Kachethai damlo, baptai ruilo chethai dam he. Chethai damlo alangtum first kachethai dam ke la chabi ta nangdun ho. Ne pu tekang, kepu ta kachethai dam ta. Nangtum long dak, jangsi nangkethai pi ko sar lengkong re mang, ko aphrang ta problem do nangtum dak anon dokok pusi sinelo vang vang dalo pusi pulo he ma. Ini aphrang ke, aphrang ke damlo damlo. Pini pen bang ini tingke no mesenlo, netum ta chichinilo dak pusi customer avedet ma netum long dak pusi nangpudun. Amatsi la chabi pota nanglodun la kejoi. Laso do ta pharai ni amat. Laso tu pen chot, dak nangchethai bom, chethai bom, gari ta hedi a problem dochet, dochet titilo, che start, start, che start titi, titi. Jangsi che pass pedet asonlo yo. Amatsi pini bang ke baji throksi ra minute phokep apor dak neli jangsi nangchethailo he. Amat chethaidet pen, 201 chethaidet pen neli station bhara chemaridun pulo ho, passenger vanglo pusi damphelo. Amat dak kele pen start chebon chek titilo anke. Bang ko start te start po anke che-off thu chek titilo anke jenten neli gari mechanic atum along choponlo, choponai dam pulo ma mechanic atum bang ke lang plok pilo jo ja lang angselo konatsi nat penlo jangsi nangkethai po hadak pen ponte non mat lahai apot chevoi dam enut. Lasi nelitum ta la gari kahingno adam ta nangbonai pinangpo, laso petrol pump amalik abang ke anke nelitum pini hajira ta nangchipi nangpo la. Amdal. 400। 400 ভৰাইছিলে। গাড়ীতে মোৰ কমচে কম 2 লিটাৰ তেল আছে। গাড়ীটো ক'লৈকে গৈ পাইছে? এইটো মেম্বাৰ হোষ্টেল খালী, সন্মুখত বুজে। তালৈকে একদম অফ কৰিছে। ক'ত, আৰু কিবা ক'ত বস্তু বিউচি পৰা ভৰাইছে? ইয়াতে ভৰাইছে, এতিয়া অলপ আগতে। কি নাম কি আছে বিউচিৰ নামটো? Indian oil. Indian oil. অ, লাচল। নন চে। এতিয়া অলপ আগতে। তাত গৈ মই আধা ঘণ্টামান গাড়ীয়ে বনাই আছো, মেকানিক মাতিলো।